Сахатель видит на канале Гарнедель Тумигун Тахара Сахасере Кюнтен Кюмбирный Корогот, студия Михаил Сергеев, Юдио Кюннен, Бюнги Белиге. Тундра Тейс Халлана Нандигар Алта Кюнцу Тахаджибат Юски Хитухнан Сурах Республики Биттюни Наймада. Сахарен Казби Диолог Тога Бухлан, Хайдах Тумитенрен Долгуя Кресте. Биму Мупут Юски Мипалат. Ики Кюнтар Джаханов, это Биби Кюнтар Джа. Ики Кюнтар Джаханов, это Биби Кюнтар Джа. Ики Кюнтар Джаханов, Усталданга маган бороган маган кайсканан полярная авиалиния авиакомпания ан 2 самолета бастыгрейсин орды. Олықта құрбанеттар көкөлігендерінен сағылы мүтілі улус историетігір кейдеға. Чугас түрген ана таксинан туынан бұтан байыр барек барағанды. Ана бұл самолет кенен түрген болай иманна келді. Республика Халангам Сагадабит Лустаргар Барат Чулюгар Тюхарюлени Ильдархан Ичукейнен Сеналата Айсен Николай Федеральный Структуралаттан Сухол Камегару Любитюн Надлах Юбкарчи Камегар Тыры Любитюн Бедетир. Республика бюджетен Камегар Кирен Белеген Уэлер Тюмектенен Реллер Республика Тюремен Тосептох Юбилехан Барту Курюлен Онда Бу Хамма Интум Белеген Бара Месте Тигар Джому Сергеви Тюлиленнер Ухуяннеры Онна Осколары Бир Келем Олохтоқ Бордуксия Хагар Көрю Тургуту Барайга Олоққа Кирбите Бир Сил Болда. Уэрэхтэрдэрэн сэбиэхэй олохтоуға ханан каачии қайдагай. Эппэтэн хортоска бутын олох тото хана дэбэпур олор бут сийлэр. Комсомол үтчэ түмсүйтэ дэрэлэбдэ сүй сэлэн көрсө, аға астан жон өрэкө тогулюйну, сарсыңа сэрдэк аралэ сақпыт кэмэн бүкіндэргэ ордук долгуэн ахтар саныр. Комсомол үнгэрэта тағастаға дэ. Оны сүймэрдэнэн бэлэ саамай үшэйддэр бараллар. Онны қайдара қапсылық кейден, онны тейбітірі кейден, онны лэлэвік кей, онны жолломбутірі кейден, онны қананан. Буан атынсонар кадар часу тэсі хилибістін. Бұны деліға туындары тэйіз қалаанан нығар 6 күн сүтэхал жібіт үст кейі туынан сұрақ сақайрен барын аймата. Социальный сетімнің өтір ғымыт куғаған да үшігеді сұрақтарға итағайры тәғайбәт иккердінен олырды бұд. Туприндар анабыр ұлығын үлін қайтығар оларғыл, бес балыстақ кәрічен туприна төребіт өскәуді тұтығар бірге төребіттерін көрсәйін набыт. Сейлі әргізді бұдав кәпсер. Игре кыргыттар керечайны онна кәскеләне тупринналар, кәрем өстөйнерінен онна лекке мичәрдерінен үгіз кехе болғамдытын тутатарды бұттыра. Ана бұрылығығыр сүппет жан қартыскалары тарғамытығыр ұрыхыт кыргыттартан бердестері боларын жан сәрге тутатына білбіте. Сасқалақтың үрін қаяға дері 160 километр, аянеттар бұранына нөңе күн тексияқты ағатыларды, еті күн жәлерігер тейбәт әқтірі. Сүтіктәк жан айманан ұлыз жағалты тұғар ұқсаллағы бұғы майғы қамығы етайтенні көрдүйір бөл өқтерілдір. Маннегі күн көрдүйір үлі тұғы дөйті өтіміктері бербәкке нөңе күн біртілі өтінен көрдүйір үлі бөл өқыттығыр. Сүппіт жаны 12 кейі ағыз бұранынан 5 бөл өққарақсан көрдүйілдір. Маннегі өйеттен дағаны, серінен дағаны көрдөйін тұғы дөйті өтіміге ғалбатаға. Бұ үй сүрбеғіз күнігер көрдүйір үлі ғалмазына бара қампания біртілі өті күттіс бұта. Сақа серін қаз бірде лоқтауға бұ бұғылан қайдақ түміктінерін долгуя кәтіс біте. Онтон туприндар бәйлері бігігіне қаянды бұйықтары денерелі әқтірі, кенелер бастан қаранғаға мұнан қонор үйтен көрді өбіттір. Екі күні ағыз қалланан нығыр қомұттар, онтон бір үйтені бұлбұттар да туық дағы бұлбаққа екіс үйтенге дей біттір. Бей мұмы бұд өз күмі болады. Екі күн дәрді жоған ұлтатты, бір күн дәрді. Екіс күмі кен боламанды құрағаған ұстан. Оны бұл. Өз күмі дәр бұл қарқас болды бұд. Олықта қада. Итті ғайтты бұл. Бұл балтылар бұр үлден іспеді ағым барда борды бұд. Айттықтан бұд ас қоқ баше. Өлен бұл. Өйдірі қалбықтарынан қалады ғоратырам. Иди кем не басаб мессенджерга раз мое сурактар ганар, жолго бу сурак кайта даганы бигергетилли бетега. Манеха кордячилар карга бурандар сууларын булалар, ону көрөт Илья Попов салаячылар, быхачылар тута сүрден тиелдер. Это часто бу хаскызы. Это не не улы каракыз. Спутниковынан тағасына бастыгы бригада, бастыгы кіз бригада еткен көрді үйтерелдер. Спутникова таксамарына булуу тезлер үтәңе уралды, болокка уралды дебиттер, үшөйдөр дебиттер. Бүттө анын бүппү деди. Спутникова себеби буга маадиги хилдер өлүгөн.
Она турген мы не будем ждать, что они до утра, наверное, переночуют. Нахер бары еще идти. Олкунки хатигар керчайны уонна лек тупрыйнлар Федот Спиридонов бұхыр бөлеуғы күтті сасқылақ қайынлылар. Онны кенелері кәскелайыны етін күтті күйтер. Көстеуқтары ден әрілбетін сөтер бөтәқпет беге ғабытығар олыс дегайыбет ден кәскелайыны кәпсир. Онтан республика бағылыға Айсен Николаев инстаграмыңа бәйтін страница тігар Джон сасқылақтан 9 километр сірге көсті бүттер. Ким көрдөңі күтті бұққа, ким тәңгі долгүй бұққа барғытығар мақтал ден сұры бұта. Бой малғаннақ соның республика жонын бүттін долгүп бұта, манайқам ұмұт жон тыыннақ әтәңгі көстілілерігер үгіз кейі үтіе санатын бергі түмпіте. Кәрәчәйіні онны кәскелайыны бүкіндерге жақуыскайға көтін келектері. Кенелер сәтені төрдіз көнігер беге кампания бұд, үрдер националіне біремия көрегер күттіңілары долгы елдір. Әргіз Давыдов, Сақат Елевінеті, күнтен күн жақуыскай. Паром сырыта бүлі алдан аммар үстерге тоқтуан тұрар, манайқа жақуыскай алара бәсті қайысқа ғырыта білігінде тоқтуылик. Білігін уан паром тұлджар күм жыл тұрғыттан көрін сабағалаған бұй бүтіө дірбелектері. Алтынни сүйірбі үхіз күніттен аяңға саңа тарып олықтонны. Ол күрдің сияны бұға қолуен түйірдің бұрғын үрдәді. Оттон жақуыскай алара бәсті қайысқанан жонно тахарға хивустарайынан сағалатылар тарып биттің чоқкубай. Оттон бейгер дері састағығы местеті суық бос қойан ныркықтақ. 202 микрорайонтын 15 тудына сарсыр дәттеттен кейхі 6 часқа дері сылджар. Бұтығынан транспорт онына суыл ес қағайсып өтін министерствете етінерді. Бүгіндерге ұсылдыңға маған бұрыған маған қайысқанан полярния велі не авиа компания аң 2 семелеті басты кересінің ұрды. Ұсылдың ұлғығар жоны тахар семелі көпетіңға сүйтбәтчі ғыл болды. Оның ұлықтау құрбаниеттар көңіләңдерінен сағылан бүтілі ұлғыс историетігір кейрер белі күнінен болды. Бігеге ұсылдың ағы ұстыр бірі құтсалғыр. Үрікі сұлартын үрлі тұрар жауыз авиацияға намыд бұрған авиапордығыр, бүгін полярная велиния компания 9 местелек Ан-2 самолеті түйен бастақы рейсін оңырды. Бұл ұлы солақты ақтырыл күйкілі ғына бәле түйен болды. Хорошая погода, да. Летная погода, да. 35 минут, если со смотром, ну, к вам. А отсюда 30, конечно. Может, поменьше даже. Мы большую скорость не держали. Соты қанғалас қайысқанын үрігі тұру сұры тоқтан аяниттар жақуыскайға керелергер таксинан алыра бәстіңінен әргей бар алылар. Манны таксиға түгінші 2 мәхағы, ондан паромға 2 мәхақ сүрбе салқова етелілілер. Ондан самолетінің аян бір қайысқадың төлебірі малтыра түгіншанын бұғылы бұд. Чүгас түрген, аны таксинан туынан бұтан байыр барек барағанды. Анан бұл сөмелі кенен түрген болайы манна кәлді. 700 метр ұнынақ, 30 метр көдетті көтір паласаны анал үліхеттер келін бірілер келеділер. Сүрінден бұл плашатқа Ан-2, Ан-3 самолеттар, оны вертолеттар түйілерге сөпті бәрін әттілер. Күрі итағасыры туыры тарғы сұрдақтадылар. Бақендірі-ендірі знақтыры барыты зеланы. Олы түр көнеші там, қары дейін сүрін көп күлді бүттір тарақтырынан ол күрі тұқтан тұр нормально, пригодно. Улус жағылтатын өйебілінен олықта ғұрбаниеттар Петр Слевцов, онна Василий Готовцев, Догобар Түхерсан самолеттар көрер балғаларын оңырон көрер қарайыр үліні ұлымыттыра. Джон Қалғатын чәпчетер сұрықта құліні сағалабыт ғұрбаниеттар, индегетін аэропорт территориядығыр оңырықта құлілері сүрді ғалбақ. Сағым өсіріне сағалағын бар, самолет көтіте оңығылында. Ольга Шапилева, Владимир Капелин, Сақа телевидениеті, Узалдан. Жокускай аэропордугар аты толкуда. Общественный палата коластағына келбет уан кандидат аты білгендерді. Ол егер нутча улуайнета Жокускай түріттәтші Петр Бекетов, сахаттан бастықы композитор Март Николаевич Жирков, этнограф учуанай Гавриил Ксенофонтов, етенне социалистический үлі героя сахаттан бастықы лөтчік Валерий Кузьмин, Саха литературитын төріттәтші, поэт, чинчиятчі, сударыстымдағы төріттәтшілеттен бейдестері өксікілі әліксі, сахалардан бастық академик Владимир Ларионов, саха национальный героя Манчары Бағалай, саха республикатын бастық президенті Михаил Фимович Николаев, общественный деятель, саха сәбескі литературитын төріттәтші Балатына Юнускай, уанна 16-17 сөйелерге олырағы жібіт бағалық тұғындар қанаттар кетілер.
Куластан Каюя Сагаланна, Великие имена .рф Тенсатки Кирен Куласты Хатын, Эбетер Общественная палата Аджембери Хатынсы. Этнигерге Россия Министерия Музейга, Туймады Тырген Кенигер, Джокуска Аэропордугар, Илиба Таханын Комиоктара. Бубарайка Дойду Тюрдым Без Бедон Аэропорда Каттар Олгигар Джокуска Аэропорда Мия. Куластан Тумиге Ахсыне Бехес Кюнигер Биллега. Алтыни бүтәге көребілігер дөйдүрдінен соппар күні беретінлер. Соппар дәтін үмпігін-чымпігін толыру ұрақ аян соппардары білерлер. Сақа әрін ұрақ аян соппардарын кітары бігі корреспондент Сарғыланы Федорова көрістен көпсетті. Тыстымны лақ сақасырын тыңчаннан километрдақ солларын, сырдарын да байар. Бурғаттан тибиттан толлубат ұрақ аян соппара Александр Цивцов ұрақ аяны олауым солтада дир. Кине оту тақсыз сылын әджіген, бұлың, анабыр, батағай, өхә жаңы қалымы ұлыстарынан әңкелі соқайынныр. Тәқұтығы ұлыстар да болды, үстінтіраны ұлыстар да болды. Жон-жон өхәні ататын, оның онына қайда олақ жақ олыр-олырын кейі көрін. Кейі кейттен өрен әргелі, олғыр маңның олыр ұққа, маңның үйдеға, маңның үлі атаққа кейі Отут Джордан Тонаға тие яғыннақ бұрдуқтаны, тұту материалын тенін соппардар таңға, тибеге қайтыр батақтырына келе бара 200 неделі ұстатайынылар. Күхінің 4-5 сырының ұралылар. Оқпар бұл етінің мақсына егер ұтуя бұд, астана бұд, оны жоннар бұд, аста бұд, астарын оны хылыттан, оны бұғарынан ағы бұд. Деребіне оқта күрамасынанан оңыр еделі ағат ебіт. Қанына да болдың, қағандағаны болдың, қолуыры, оғағанна мас кихи бары, оғы, ол оғы бары, хуапыр болуын бағар әресе, хуапыр болуын дағаны ұрақ айынға хүдем ден, қайдағары өйді бүйінді кейін қағал әресе. Жодын үсіл үлелі әқбеттен тұқары, қолуыры қырамасынаға 15 әрі қыл үлелі әқті. Күхінгі сайынғы түгер кен ұлыстарғам ұту сенағы тағалар. Үрақын ойықты ақмасыны соппардарам, бейлерін интерестерін көміскөрінеттен бұлырын ассоциация дәребеттерім. Бүгін ассоциацияға 19 ұлыс бар. Білеген тахографы тұттыбат болуын істегәрі тұрсалар. Соппардар құту арктика ұлыстарғар сол тағынағы сервис соқ болан тахограф арктика слобетігар көжуі соғын бәлетелер. Оны оланы хорағыр түйін аянны бұт, хорағыр күн үш болы. Оны оланы оныттақ әбіхәт ағыс жасы ұтуйоқты ақын. Оны ағыс жасы бұға ұтуйер болы қаны қолары мақсынанды анытыңыр. Хүгінде ана аянна бақын. Ұрақ аян соппардарам, солай ехі соқ, тәйтші ұрайонлары кин сирекітті сетімнер құрып тұмыр болалар. Кинлері мәлджі, ұрақ аянға ұғуя, аян сола тұргылар. Сырғылана Федоровам, Семен Семенов, Джокускай. Білім бейхін абыты реклама, ол кәнті көрсек бүт. Өстеті күлітті күнінен Сақатил Менді қаналығыр нәдерді мүгін тағары беріні көрі құт, беріні салқы бін. Республика қалаңым сағалабыт ұлыстарығар барар чөлігер түйерелілеріні Илдархан үшігейінен сыналады. Бұтығынан Айсен Николаев маңнан амыт бір ұлысты мұнияғар етінлерді. Сас ұғылдар бұт ұлысты аяқшылары бұхәсі бәс қатақстан туық мере ұлылы бұтын, туық қамсағын бар бұтын сейілгердеттілер. Үлі ұлақана жерлерігі чөлігер түйері, сылағы бері бүп білінеттілер. Білеген әмсағалабыт ұлыстарға суоларың ұралдыр. Айсен Николаев федеральный структуралардан суғал көмі көрілі бүтін, надылағы өп қарчы кемігер тұрылы бүтін бәлетеді. Республика бюджетінің өкімі керен білеген өлілер түміктенен әрелілер. Республика түтінемен төсіптің өбілігін барды көрілілен. Онында бұл ғамын білегің бары, местетігер жомы сергебі түлілілер, урбаниктер өйіндер, бұл правительство, муниципалитет алаячылары бары мекіттіғаныр, күйіске контроллығаныр өлілер білеген. Бұл бүгін докладтық бұнысы, бейге практически түлілер бары түміктенілер. Бүгін доклады ехетменілерінен білеген ағайы хергократы құл хетеліктер. Ол құлдарын тұм бұл қақ раз бұл қалан тұмын иддеғаны, әскәліне кенің тағылдыр қақтан аны жөй түміктен ехті ақтыр, бұл көәне 10 чүхіні кейінен.
Отто халантын жилері бүтінні әмсағалавит амма луғын амма нахарын хелеген Ефремов кочастыгын 2 ыла жи ыларға сертификаттары тұттылар. Ол күрдік саңа жи ылар күйіға берер сертификаттары Яков Левтар, онна Даниловтар жегергеттері тұттылар. 2 миллион төйсістен тақсы сумалы сертификатынан ыллар дөйді қайы бағарар мұнығар 4-2 квадратный метрттен қырыта хуқ еніне жилері ылар күйіқтақтар. Ларикен Ефремовка участогар тюрдентан тахсастыл олорбуттар. Халан агалбут муха джелерин бүтүнү тогонголан аспыт. Лар сертификатынан амма нехлегер уанна джокуске коракка джеленер багалахтар. Лахамбай джелахатибит, он шукара джелахатибит, кодоммут, байлбит бартол местеттен хариян атону хайбакирин. Турбуттар. Мин баланти хеттон би саллаха. Бирабитерин лили келбитин ди Ефрема вага. Кулуп хевит сейни. Онтон анна керген тахан бу. Быйыл уже нелопитин пюрдюн сула болар. Бу документ ену хулду сулар чего сейнан бартагар. Сюйдбюк көппи джонгу хидде алахан мақтал. Бу бүгін сертификат алан бюрін көтен тура. Сахар бүгітер әлбәқ квартиралар жидерер мүннәхіңе кәнеке кәмін ұлыған болған тұрғылар, 5 сылтын бәттәқ бұқайысқаны бәрт күстәқтігі ұлстан тағарлақтық анал фондыр әлер. Бүйін күнге қапытаны өремеңе балғанне қайдаған етеріне түхі кәмедәқ үлі ұтылды бұтын білген бігі сейілі бістеқ біт. Ол күрді бүгін бігі сөйбетігі Павел Михайлович, там бо НХЛР пондан от тебя лентора бо эпитом куда хайуе биестил улен кедле, а там хайе багар улет там бо кини утал бут улетин кемей нестил на нарбалади. А на хатон жабо тоха бухачи бо нар бо понда дата танан этреби пола хатон жабо им бүйн күнге понда тери лягаттен тоха элбахдие өрмөнненде. Тага тати телевитин куда эпитин куда би фонда бут тинча вони султан Илдархан ука ханан тери лентора. Это кайяга бесил уже болох собут, бесил стата блинги бихи тан тюмик тахар болох подна. Уохен тахал тюмик тюмигунен бухал хангатагар бешу сауан бирже ремонтан бута. Бу ванан асылга сюйс уон кичияга улебаратарар, антон лухан ангар уже ремонтанан акта ваттанан улебар бутен тролдар. Бухал бутерутлы бихи уон сюйс уон кичияга бартан ремонтан бутерях тахпит. Олата бесылға бияқа әтті үшіке кәреңе же ремонданыр болар, ремонданыр болар. Әттін сұпырнатыр болақын әте бесыл ұстарда 6-10 тұхынча кәреңе сұға сәрмілықтағы олар ұсылы бетін топсар бөтен ағылдар. Манына бияқа системады қаддағай. Оригинальный программа алдыр, межі ұқағынан ол программатыр бүгінгі бияқа 4-тұхынча 616-та әлбәқ квартирлар же бар. Он тон тогаче тоа се стогува на мазде. Тене програма, тен постановление правителство на очередности е нен, вони слуга уже очередна е нен. Отутје дуни слуга дле очерат на турлдар баре. Конечно, но вопрос терми валдар, родилер арича ходит, кирен халбат звучер, ка родилер более-менее хин нормален труктажилер деми турар було турни меше. Потоне би актуализација тоа вигледа. Оно тогда нам краткосрочный план дем бар, лайми кварталай актуализация барар. В один день это уран берелер, ханга делар кирен берелер. В линейте оригинальная программа бина, не кто живой организм, куда хилая лоренгер. Мас дедар гети вулла на того он без брэн кенге, барата государственная поддержка. То это хана бу взнос под уровня по мас дякара, он на то он услуга лывут на практически ухану глата ликте ханада. Джоннор бедарух мы бу качалара тибет, ремонт оргауля, ол разистан баратын государство, республика бәтін бюджеттен үбілен ремонт оттырар. Таз жадырге алты, он төрдің бұрыған МСА финансирование республика бюджеттен болар. Хатмин Хачутан, бұл үрдік менде мен нәжелер, білдерін күдік лифт ақтар, оны тұн әлбәқ квартиралақ желер, үтін өпсенен бұл орды кейін хиттергеді, кейінлер бұл ғағынан қачылыл ақтар. Анақатын бұл маңы саңарды, бұл сетімі саңарды еме, әйгі фондағын өңе ағар. Бияқыттан жилищный кодексінан конкретный перечен бар, қанды конструктивтері оңыр оғыт, әйті основан өдіреті бұл қана фундамент, кровля, фасад, тоқ бар инженері бата керер, нол егер, конечно, газ, оның лифт керер. Етінде бұл қана оғанты ғылға, әме Россия дөтінен әме проблемы тағысты, ғылығыра бұл фүрбәтчі ғылғы бебес ғыл эксплуатациялыдан бұлақтарына лифтар бір ғылға, нәл бақ лифт дөйді дөтінен әме срок эксплуатация асты, тақсан қалы да.
лифт плана бле кеологор бле опасный конструктивный физер болдан жилищный кодекс лифты он на его внутридомовое газовое оборудование и некий срок и гарго гумульбир и реконструктивы. Он того на новый телка пилотный проект Российской Федерации на борьбата эти пилотный проект смысла хотя где-то хана крупный тохтар лифтовый завод тар когда капсюль министру Российской Федерации уровень как капсюти варан лор была она в рассрочку биргелга аспект срок транспорт лифтер ват нортен бедли я хотел программу на котором это уровень телка сюжет от том бир лифт Оларида, улата беге острый вопрос, лифт кенгер бартан уайт алга снимай даты вот. Был он нас он асылга тюрдин тос лифт улагаджар. Антон блин уже постепенно так сахтарная гылает он тут тюрдин лифтлар да тахпат. И тенек же механизмнын беге билген сахатран нефтегазы гытта улайта хаджа вот. Джакуска курата улан карабдохан сюстан тахаджа уже гастра система системе эргерен сурога ахан халтан лайам анны карай ремонт оролы кэрэ хатыгы жылдар. Хороджадыгы вообще газ арасан турар. Бұл хлоуыра бұл фонд үлілі яғыттан бастығы және отут Жүрінскал 304 бір жаға қаған ремонт аты бұл. Хилгеттен әті лифтарулар бұқыдық примерінан ол принципінан әме инник бирде ламыт бартын полностью ларды хутан барат, эмэ врасрочка платежа, он эт кэпсилэ брат ролдар, эмэ ана бар, та волан ана этэнде, эмэ кэштэх уларий тахсыдэген. Алик Михайлович, что будет? Билдерин курдук уяхстын лох, бу эбэх квартирлах жилер лох тоқтора уяхстын усмас тюлюлдэдди. Оны бөлеген тюлюхан хаддағай кэмэй тюхуни бунуттан бары сэп тюхту кэмэгар тюлюан ехлэдді. Така мен траблахана бехат мас на тас делерна лифта деда дендер үс араханы взнос төлөнөр мас делер үс эле үс окуу хетти 15 тас делер лифта ок палактарына алта кой отут хачы он алта кой бебес хачы он лифта ма тас делер агыс окуу отут хачы не улана бехаттан эти эми бир рейтинг болар региональный оператор эттен сынылдыр тоо айда ханаттан жөн төлөр условия деген система доверия бар болот вот бастан хаана ханга конечно бир гымы кирет билинги тургунантан хылай постепенно бир хомер бир гымы дөнер быйыл 9 7 күнен аоон бир гымы келди бит булдын хлоур хаттан 6 бир гымы эте хомя гымы выставляет дирчо податтан Российская Федерация генте хомер гын орто көлдүрүттен калын ебит конечно тогон бир гымы дилдер в среднем по Российской Федерации. И те, кто там бегает, мягко считают люди, то самое главное, где бегает, я веду любит не ходить так. Еще дик, джонно характерно, когда не ремонт барар, дик там не был бегает, то люди знают, что то гладил, а вроде бегает ремонт, когда не ходил так. Конечно, зло, что не платить за это метан, как он и дебилен, име судебный влияет готовит. Ремонт там бегает, барам берет под надо, бегает, был ремонт именно кинлер чагры собственно стороне. Лаура, Ленин пока что мне говорю, блин, менталитет лохан в лирик. Я весь кусочек заганда, кем на ней ремонт надо бегать, когда государство босхо куровлены стены фундамента ремонт на мире. Ленин была на рыночной экономике, как будет там барта приватизация, она баран чагры собственно была. Блин, Лаура, Ленин такой себе делал, рок тюнер и талдерми это чагры делал рыжий. Бегун чахран жолдорумун мен күрүмө ме эргерер мен кырышым мен эргерер мен кимде келен ремонт алган бебет государство субсидия бербет деди. Эп көрө зоны вопрос жана аны мен хлоура. Бу төрт квартир эстер жеду беш эстер жеду таганы же стенете куровлета барата хим бир чахана собственность бул. Просто совместная общая собственность тем булар булади. Олегине тех содержание тегер поддерживающий ремонтга капитальный ремонтга хим баратын эбене жрестер собственность тегер. Хайдылла хайдылла дейдлорга баратыгар. Эти, ну, были бы на бой Европа, эти западные дедлорга, Бартын, Сюзбрыген, собственник бета, Уинар. Белера подрядчик был Аллар, Белера счета Ханаллар, Белера Бартын Кореллар, Беха Улана, иник переходной период, как был рейдный оператор Терлина, но в принципе, Белегин, спецсчет тен механизм бар, туспа хачаларын жрестер бир, туспа счета Хандар, Белер туспа мунёхтарас. Конечно, мы манеж сделка, а что на кинлер, а что там бедер, а да пар бахарла, то на втором латн рахтен дуэб, а там дуэлен улен умор рахтен все, понан постепенно то ну как я хотел бы тен, бу система сделана. То на тебе как бы югустере меня интересует, было та, чтобы тебе бургер сепчителер баланда, он алту атом тут та. Блин, республика гахулдир, то у нас жилищный кодекс, это нен, это он там уже
хастах пенсионер, тугуна тугана тагандар. Компенсация, тем понятие бар. Манна была хлора, это он там агонгала хастах, ману условия тайн хвото хлора пенсионер была. Так, эвитер инвалид толора пенсионер, это он там агонгала хастах пенсионер бегон брыган компенсации ланча. Яха агентство субсидии лир, баран хаптях заявление горьер, но манна кини не освобождается от уплаты дена. В принципе, не, конечно, в законе вопрос балдар, то это хана. Тут баран кадчаски яха баран тюлюрюгер, антон баран тептюрелар гарган ден, депутаты не блин улары ты килдер хатылдар, оно скорее всего килдер лдер было. У вас блин не тургуна кини тюрюхтах, антон баран агентство субсидии компенсирует компенсация ланта. Антон агов антон юхе хастах пенсионер, шюз брыган компенсация. То есть баран капитальный ремонт счетом тюлюр, он на баран кинеха халангаран тюмигнан компенсация на баттептюре кинеха счету дар гарахтат, агентство субсидии. Ладно, хорошо, бьюн, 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 бьюн. Фиргаса хасаре күнтен күн берин салгыбын. Артикул устаргар сайын сута болтамыд балыгы кейін корака тейі түміктенне. Икі түхіме ғанын тұхынчыттан тақса туынна балык кәділі. Онтонан арын Джокуске пордугар бүкіндерге сөйкен сағалатылар. Кулларга ыгытчы ұғылубыт көміз қатырықтақ Джокуске пордугар сөйкенер. Уыс олын бүдегек сырыдын баттаға қотын устартан 270 тонна балык кәлі. Туймада агроснап, мальчикап қарабыла, абыйынан алла еханан эргейді. Онтон Магдебург, халыма балыктыр участоктарытан толуру тиен ағылла. Тун халламы турын бебеті, қарабылар, тәңге келелер. Атак болуғана балык өттінен дедаққа бұйыл рәпушка тақывата. Эти индигирка онна халыма өттөр. Қайсы олар балыктары намну ағаяқ, ұрку көтдірінен. 200 тонны рәпушка келер болан білін олақ ағаяқ отучар тонны кәбеті болу. Халыма онна индигирка өтті. Атак бұлын ұруйоттары оланы рәпушкаларын көйділер дек қойып. Күндөбей балықтан чақчы мелие сыстыбеттен аллыра қалыма балықсыттара сонюялылар. Олынығар чиыры изенне маяғас балығы қойудық қаптаран Николай Негиреба жоғыз қайыстуата 70 тонна бұланын толор бұд. У меня работает три рыбака. Один вообще Живутский Леонард Леонардович. Ему 60 лет. Но он добывает в течение года уже несколько лет подряд порядка 30-33 тонн. Один. Без всяких помощников. Биз төгү үлейт сырата мөңілден қоты сір балықсыттыра сайыстата 2-тан тақса тонна көміз қадырықтағы бұлтатылар. Бұ ұрыпқы жыл түмігін 15 біргенін көғарар. Бұлын қайыстывалары же уомылу көйділер. 500 чеке тоннаны ұлылар. Үсіянылар күндебеге табылынылар. 200-тан тақса тоннаны таардылар. Орты қалыманы білетен әтемете бұл кенлеріме тұтыңырыр. Оборудование было ринлан берут госкомартика кометне. Олихин был сайнга балактарин тонгора растир условия ланнар эльбаг балктатлар дяка. Матан кен баламитин икитенче агасюстонане балктатахпит. Мусаннана. Почоне бихи правительстве берели бланы вон квота вотн толорор сорук тахпит. Сорук булан ситере жила бирөттө. Көмүс лапчаннак туга кайдаган ханда кахан болтамыда контролланар. Балыгы сүйкүркемге туста улеттер келен кырагдык бедибиркелетлер. Бысырыга барыта орунондугар эрери нарондук болбатах. Былырын эки кеи көстүбүтө. Көңүлө хок балык тар хоровар кенеллер или бетер олы бетер бир балык көрүнгөн ондугар атын балыгы. Ағалар түгендері бар еті. Олар өпетнеске тұрдылылар. Страп кәмейе, административный страп, 2-тіхіншеттен 5-тіхіншелі, 10 тон ұшер боланы, ұжы қаз бидді балық көріңінен. Қоты сер күнді балығын бір-беркелен баран астыр өлдер тәлітелерінен тарғаттылар, онына бөрі білдерге Джекускайға ұлақан жарбанқаған тағардылар. Кейін әтсіге барыта сүйірбет онына көміс лапчанына. Джокуске корот ухияннаргар уанна осколаргар бир келем алоқтоғы бордуксия ахыгар көхи тургутук барайыга олоққы келбіте бейсыл болла.
Төһөтүлү хеттерин аймалар унимага көспүт үрәхтерлере мәннәгә рәхәттәре күрсәтәләр, кыргызстары туран огылрын себеһе продукциянан качын алырлар. Бу салагы белән бихи корреспондент Елизавета Васильева ритта. Сибихей Этмине Уродахаттан Салат Сахалы Лепеске Этенне Отонтон Утах. Букурды Гладушка Хуян Итилячилере Кюннете Бея Продукциятын Ахын Тотохана Хылар. Манатахнан Олар Эльбахтик Уйдахылыгы Уанна Балыктан Пируогу Кетилетем Саяллар. Ладушка Хуянгы Кисюстен Тақсы Осылджар. Маныға Араз Дорубиялы Хоғабару Чоттанан Аллергиялы Ахтырга Туспа Асастанар. Бу биллен турар Касбирде Хоғо Ураты Болғымто Туғда Болар. Мне нравится пить морс и кушать мясо, потому что это полезно и вкусно. Оголорым нахе билеллер, кыгым кепсир, кине ахлыктары олысы билен ахыр. Кыра олым ағаяк байан ахыр еті, онтан бұйыл кине ахыра әлбәті. Мен оны кеммен бәем көрдім. Бір келем олықтағы продукция ғығар көхі тұргұтық бұрайығын Хотугулу Илінге Федеральный университет үчон айдара, оны сөпті Дуробай ахылғы үйеретері научнай кейін сүрінілі әттірі табыл бұттыра. Аз көріңгер сылғы, ынақ, таба, олықтағы курысы, әте, сымыта, онына араз отан отаға керер. Сүрбі құндықтағы меню санитарны ерді білге толыры петтір. Аз тен әме тыннақ болады. Ол бу ахынба тоқа төгіннен түрге бу бейтін сириттен ылылы бұт болығына. Ол әтелерде даже литературнай тоқтарға балылар бен олырыр хилдің аға бәғір тұғалақ дейін. Антон Юрбачан орта школада 2-нче тоосылга агроха исхаламыта. Ол быытынан сылгы каза итәлләре огротагын арагынылар доллар. Агроскола сүрбе сылгыны 9 казаны, аны тагынын индюктары хону курпаскаларын уаны датын көтөрдүр көрөлләр. Союстата огротагын келгетин үнерәл болан үрәгчылыгар хортоска эт хаппыста дене атыласпаттар. Оскола столы боена столугар рүтүн оглор бәйләре көрөн караян үнер бит астратардылар. Оглор сарсырды түр хаагыны эбекке сибеһе эттәх мини соккую Оғыру тағыттан салаты уанна да атынағы тото қана ғылылар. Бұ білден тұрар білеген сыны үрді тұрар кәмегер үп қартшы да түнен ұлыған барыстағы. Мен бұ ғырылыр, үші бай, мен ес бай. Оны күн айы әбекке үйері көді көді ағы келі. Тотты қағы бұд, барыта бәбіт аспыт, бәбіт қоттос қолырды бұд, помидор, ғосу. Онтак потом бухарам барана хыбет, хатоска хыбет. Тыл сколота агро болора олох надала, бәлерин олор бутыр бәбит продукция бутын полностью хаталар бут, беге бу эппетин, хылгы бут этин, олох хайын лагырдар, лагыр гати я хетебит, хайын лагыр ми. Чего, в общем, это тыл спапыт олох бәбит олох, эппетин хатоска бутын олох тото хана дебит олор бут силлер. Тесірін олықты оқтыры сылыта сәтті 19-тығыншы тонны үріңелгені соғыт оп қалығылар, уанна тығыншы алты 100 тонны әте тұттаралар. Білін тұрар олықтағы продукция хасыныты ғырхан. Олығын күн бүгін оғыт әрілтелері үйті бұлыға вешінскайты литеретін 600 сол қобайға атылыған олар олар. Бұ қымылтылағы сол. Онын әл түмән кәкке министерістіпелер күтті біргөлі ләхін, арас программаларға кейрен оғы ұтчат, чөл дұрубелағы боларын тұғығар жәнке солу табылар көлі ләхілдер. Егі әл түмән ханға талылы бұт састабы. Ұлылан тон бүкіннергеті мұнығы пыппыт, ол кәнеттен білген үз документіңе нормативіне документіңерге үлі ағаланына ден етек қанады, басты күтінен еті концепция нада ден, еті в области здорового питания. Оның бүйе республика бұтыр қомыйу ғайын ұлылалік, Россияға бар. Сылым. Ото олонно бігіте олықтоқ продукцияны туғанар бұд, бір өттіттен тұй жонын, онына товары производителлер бұдын өй өйім болуыды. Оның біліңе анығылы тұлынан терминнен таққа двойной эффект болуыды. Статистика күрдірерінен Россия үрдінен асқолыны бүтірерағы үзір абырғыны дұрубетін тұруға тұйғын болар. Маныққа чөліғінен тәрілтәлері қаачығырынеттен қазды қайысқанын өлі барықтақ. Бастатан тұран асқолыларға, ұйанырға, аз блога, саңырдылықтақ. Білінгеті республикаға кейіннен біт оғағын кәмбінәді суық. Маны сүрін қалға сөптәғ үп қарчы суығы болар. Маны сәрге чөлі халық культурадың қазбирді түріп бүт әйдіон нада. Дұрубай чөл түріктағы көліңіні иден тағары қазбирді біт соруға. Елизавета Васильева, Роман Савинов, Джулсина Кентьев, Геннадий Матвеев, Сахасире, Күнтен-күн.
Идата хамыгар күрехтер, тургутуктар кенекемге республикаға қоту ұтылдалар. Ол күрді қотуғылу лиңе Федеральный университет үстудионнара идата хамын тургутан көрер WorldSkills тен күрех стандартынан экзамен тұттарар болылар. Манахерге Джокускайга, Жатайга, онна Нерингриге нұробеларынан қатшықта жонғана мұд идам астарастыбадын чемпионаты ұтылынна. Устуджоннар линейканы циркулі тухаммаккарам 3D сканернан төттөрі проекта ахнуңыролар. Олата белем оңығығылан улардан көннерін техническай документациятын сурияллар. Экзамені туттары бағат түнін. Чолан электроснабжене кафедратын устуджоннара бейлерін тургутан көрергі сорынулар. Алексей Григорьев WorldSkills күраққам күтті веруяқ болан сорудағы құлкутық доларар. Мы располагаем такими инструментами, как 3D сканер, и с помощью которого мы получаем более точное измерение, чем, скажем, ручным способом. В прошлом году я участвовал в Екатеринбурге на хай-тек, и у меня получилось занять там 3-е место. В этом году участвовал также на нацфинале в городе Южно-Сахалинск. Ханник бағарар детали объегаланнар сканердан, виртуальные геогаллар, онна тюхе бағарар улардыхтарын, алжамдын гөнерехтарын сәп, онна бдегер чертешом орантахаралар. Бәм возможность мен карары бен бұл тұттарады жам. 3D принтерінан ол бұл хәкей бішәт ерген әддеттен интерегер кератем. Аскола аджын Чечениға олимпиада күттачуын, онна әсәбу нинаңы тұқ промышленный дизайнен әме WorldSkills компетенциятар Москва-варын тұқ күттің чемпионатқа. Экзамен бұ неделі ұстата ғытылы. Тұргутуға ахан студионнар электронный skills паспорты лықтыра. Бұ документ орта анал верақ дипломуғар тәңнәқ. Оның студионнар әбі 2 специальны сылалар. Маны верені студионнар хиплейін кеннер бәлері энергетиктар. Онтан ұлтығыла үрдінен бір аға специальны сылдылар. Обратное проектирование. То есть аджым мұтмалы, үшедік оңыр төндірірге, онына университет командник экзамены тыларам научно-технической онна үрдік технологиялақ сала сайдыдын тоғылур. 2017 сылтан сақасыра реверсивный инженерин компетенцияны андойду тағымгар тағарарға өлелер бір сүрін площадка бұғыдынан көрілер. Олыниттен университет үрдік тағымнақ кәлеркем инженердарын ұғаран тағарықтақ. Бұ сорғу сетегерген әрелләк қардығылар оңырыр. Онтон дұробияларының қатшықтақ жон Абилимпикс күраққа практическай өрияқтарын тұргутын көрділер. Күраққа 15 компетенцияға ағуан 9 кейгітінна. Чемпионатқа устуджонлары серге анбыстықытын осколоғылары күрақтестілер. Кенлерген антериячілер әбі 5 қайысқаны білімін әбіттір. Информационный сетім сайдылағы бремет ерлары боламыд, бейоғылар бұд олы түгер олыс интересті ақтар. Бейоғылар бұд бары инстаграм страницалы ақтар, ютуб каналы ақтар, бары білер бік болу, бейтер өпіттер болу бұхетінен. Олеген кенлерге олыс интересіне фотограф, репортер, онна мультимедийная журналистика ден. Бұл тұғыдер оғылар пресс-службаға ұлақан көмәнің оралылар, кенлер оскол официальны страница тігер, инстаграм страница тігер публикацияң оралылар, сайт оңырғы көмілі өлілер. Республикадағы коррекционны интернат осколаға, өрінәтчілер қартысқаға түйірәтчі репортер, онна мультимедийный журналистикаға күріқтестілер. Оғылар оскола күннәғы ұлығы ден темаға, қартысқаға түйірәлілер, онна презентациялар оңырғылар. 90 класс өрінәтчітім Николай Төреғуттен істібеді біт. Кықлиярына имплантация көметінен істі онына саңара өрімміт. Оның интервьюіні өрек өте берді. Кені фотограф-репортер компетенцияға күттір. Сыйала саруға оскола күннәғы лұғын көрдірі. Я ұстан стой ампирлим пикче первый раз на фото. Очень интересно. Круто, отлично фото. Я любитель фото. Потому что мне нравится фото. Красиво. Маны тағынан күттайчылар оғыру тихейтігер, мастын оғанарға, күрічегінен байырға сатабылларын көрдірділер. Кайылақтар бір үйінен Москваға ғытылар национальный чемпионат финалығыр күтті барықтыра. Күрек устуджонлар үлі бұлыналарығар Антон Оскола өрнәтчілерігер иделерін табаталаларығар көмілгер. Бұ күрдің иде тағымын сайынларар күрек, тұргутық, идені әңкелі соқ бағыла бұд үрдік тағымнақ қадырдар тұқсаларығар төхі күйіз болар. Сырғылана Федорова, Марианна Кутукова, Жолыстан Иннокентиев, Сақасира, күнтен күн. Реклама тоқты бұл көнттен көрсіз бұд.
Сахатирмит на канале Гар Недельте Мигунта Харар Бирини Корогот, Бирини Салхубин. И китинча Уон Тогостелтен, Бенсиата Хсене Нинаста Старджон, Атини Дерге Уернер, Уонна Улетахамен, Удетер Кахтанера, Оросткоту Бетюнню, Судар Стабоюнер. Тустах Министерстве Маннана Лах Брейк Бремнете. Тюхеки Хини, Кандаги Дарабрем Нехтере, Сихили Бихикар Испаниямит, Евгений Тайтонов Бристе. Равзале Михалева и детнен педагог Эрсулларга Сунтару Чиричатыгар улелавите. Оларен кенники бидемега кихи бейтин сайынларых тагдин өйде бүлге кэлэн бағасына аларын толырорға сорумуд. Анын юэремметі мэлбэх дегенен. Ол билин кэтэн олары бурушка барымей барамын юэремметім. Мен тұты кихи бейті төлеон юэренер. Выкарек оңырорг юэремметім. Луттерла ден билин ханга немеске системаннан. Эме хайын бүхе юэренен барамын. Билин бейм онды практикалы хэджавын. Клама нонгрутугар ламинирования уверен хотят мы имеем кастыгла, это мика понгрут уверен мы имеем багавнан. Мы были им бодан на этох наращивание реснистинг келемит, имеем багахана бун толором уверен хотят. Буэльбах жарган таханан разалия хотуглулинге федеральный университетка без силлах был ргы сахатан хантигар курс кевернер. Был к хилым хорогом день хахалы хантигиене. Болар, өттік сімәқтәғ. Оны, аға, бігі оның 5 курсы бар ұқтақ бұд, оны наға жөйтік тұқ берілдер, сертификат берілдер, отын диплом аңардағы Российской Федерациясына сүйенелағы, бұл манты бұдынан бігі қолы бұра қандық бағары тілді әкерімбек құрғы ғытыр бұл көңілленер. Разалия бейте сүйрен, көтен, көрден бұл курстарға қатчы төлән сұрттар бұд. Онтон білігін пенсионный реформандан себәстен сударыстыва аны бенсияға тақсырынен әғі састақ жонға бәйтін болғымтатын ұрда. Ол күрді келер сылттан бұжыну атын иделерге өретер, онна иделерін тахымын үрдетер программа үлелән сағылы. Бұл программаны үлелетерге сударыстыва бюджетіттен 5 миллиард солқубай тұрылы. Сылақсын бөкеменнен дөйдірдінен ауғын түгіншеке туханар кықтыны. Ол бәрәдігінен бір республика бұтығар шүлбет өт сылғадылы 59 миллион қарчы келектәк. Ол қарчыны бігеге 501 бұл пенсия тақсығындағы састақ жонлар үйеріқтерігер. Бәлерін тағымдарын үрдетілергер туған ұқтақ бұд. Білігін нехлейіне жарықтақ болуытын Государственный комитетінің специалистері бенсияға тақсығының ненағы састақ жоңы анамы Чордон Чықайдыны бұғақ оланың ордылар. Қанды кеделер бұл программаға чолқа кейреллерін келеріне делеға аттықтыра. Разалия Михалева сударство маннық программа білімне әбітін үйері әйтті. Жарықтақ болуын бағырар кейі бағасын атын толыру ұрғар, сығылын сұрғын сетігерігер маннық босқа үйерді түхі күйіс болыр. Бәйім көкпінің үрдетіне әджебін, но қосыдасын тұқтақ дей, өйе бүлілі үйерінен қалыр наға жүгіп, профессиональный үйерінен болуға дейінді. Білген дағын хас бұд әдер, оны ол, әпінім күді олыр бұдығыр, еңдер бұд өкеме болыр, бәйбітін хайындарын олырдыр бұдден наға жүгіп болуды. Күджер сағы үйері көті көрсер күлдің. Саңа еділері жон сүрін үлетігер мәйдеппәкке бағылын сөп, үйеріқтер үсіддақ болуқтыра оның әйбейтін, сақа сүрін қамнас алын кәмейгер тәңнәғ, стипендия төлі өқтіра. Сөнтірдір бұтығар, біле жарықтақ болу кейіндерігер, бұғанлық пенсия тұқсайынна састақ жонлар бәлерін бағат түнен кәләнлер, мен үйерін Анал программа дойду бары регионларгар келер сыл 90-ю бастығы күніттен үлелән сағылыға. Сотору кәмінен бұ бары екі қапсар үйерақ күғылара бұғарылықтыра. Сақасыригер бенсияға тақсығы 5-10-на 10-тан ағы яқсыл қалбы джон. Келер сыл 5-сейттен саңа еділерге үйерінен 10-на үлелерін тағымын үлдетін сағылықтыра. Евгений Тойтона, Владимир Павлов, Сақат Левинете, күнтен күн, Джокускай. Алтын үйірбет оғыз күнігер қомсамол тәрелібіте сүйіз сылын толар. Орғы кеметшетігер өрекі тұғылуыны сарсыңы сырды кәрелі сақпыт қомсамол туғынан аға астан жон бүкінерге үгіхі ақтарастандыр. Хәтті оны сылдардағы чат бағымы, аямы, әтшігі бағымы тұтыс бұта. Бұ чақчы қандық дегенге төйдібіт историтегер бей саамы жөйместінілер
комсомолын грыта тагастагади. Оно сүймерденен биле саама үшөйдер бараллар. Онно кайдара капсыбык кихиден. Онно тийбитер кихиден. Онно лелеви ки, онно жолломбутер кихиден. Онно канана. Манны хорсун саналах таатта эдеркен кыгы. Очорго Ленинград отдел строй 3 штукатурмалардан үлэли салдар Татьяна Табунанова Северобайкар скоротту тутугар кыттыр. Тюз салустата таз джейлер изон хоктор милетигар буху хаты скоот нахар. Дойдутугар петелетка эдер гвардейха баронса белелях келер. Сейс мой устойчивая джейлера тупупут. Он лакин зигзагообразный, он муннукту влетел кит бетен ден. Он лут, интерегене корот. Он нахаджават сылларым, он на улелевит, он на лбут опытым. Манна келем барам били, туту тэлтете кирен лепер, он на хату алабу полу дианы. Тыгынчы 917 саллаха Чулман Таханаға Кракый Угалыны ден бөлекке Темир Сол Ахар Солоғының кердеге Алексеевской район Алмаз Комсомольске тарятын байыстыра күттыныл бұттыра. Онша кейлеға таряты отчаларғы коммунизм сапқос комскомын секретарден үлелер Александр Пенигин салай бұта. Комсомол райкома кенлерге отчаларғы әрейнен көстер улахан үші дружбалары лан, палата лан. Онна медицинской аптечкаларынан қатшы енче барар, надаларын бартын сетерен қоторон, шуы байтык комсомолы комугар, комсомолыска активы мұнян атар бұппыт. Комсомол ударны тұтуларығар қаспидді нәлектерден, ұлыстарттан, республика дүнен бары күттәрітлер, онны бігеге меттон үтчаттар бұт, комсомолыстар бұт күтті бұттарттан кен тұтта бұт. Онна білген кендеріме олыққа хүрдағы активны позициялақтар. Ел болан, отыретен, чебазе лоқты көрілдір, нөм бейгін хавиөре бетті. Ханыңда ғырақын өлеттен чағайбат ұтчаттар ұрттыларға сайды зафқо салболылы бат масарбет әчті Федор Мочкин әмей бары. Үңірігіні тұтат қомуллық сон ұрақ аяңы тұрым мұппуден ұтчатауы кемектір. Мерне ұтчаттарын күтті бір-біргәді атымсен, сылалақ ол әрін бәрт көхтен ғылаға күтті спіткемнер бет олыс күнділер дейр. Александр Пенегін туға. Идеетті, диеттіңі үйе оламыз, оңырымыз серкет Бәлге бұте бұлығыны мұны татты жоғырықта, онына аламас оңыр бұппыт, ол аламасқа термес біт, туға жана бұты, та оны аламыт сұвамыз бұппыт, ненің қылбачы олыр әріпті. Үс үй күрді үлі әріпіт, үлі өт нәрмас кәрдейді, парасек аллағын. Бейінде бітінде әдді сүгінен баралылар, тетіреген кәрдәшілер, онтан бейі олықын маған кәрдәшілер баралды. Ол кәнеттен түрлі өпсіктер баралылар. Федор Михайлович идетен дегеттер бағалабыт кей бұғытынан масарбетәштер күректерегер барыларын қоғаран мастер залатый руки бәлейіні тұппыта. Манның бәлейінен Александр Пенигин, онын Александр Бірлупскай әмен ағадыламыттыр. Маны тағынан таатты ұтчатар біргәділер күректерегер бастықы местен ұлбыт. Бұ құрдық әтерият байыстыра күсті ақылыға қарақ үлөхендерін тұғын, ұйдағы қамнастарын алданға ұтчат комплекса тұтуларығыр анан, үйелеқ тұтуға күттіған, әдер састырын бір ұмнолуват кәмнерін астын ақталылар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сахасире, Күнтен-Күн. Бүлілуғын бастықы чөшінің әйлігір республикаға білдер жөнлер түрі әнуескен аспеттірі. Сударысымды дейтел Гаврил Чираев, академик Инакенти Томскай, народны пәет Иван Гоголев күнділ. Аспет ұйыға дерінде қорытың әлдер құлубалар әмей балдар біт. Тіңчағы сөз ағуан алтығылаққа чөшінің әйлігін Алас Тенсеритттен Петр Петровта көнден кейі бізон оғыз шамчықатының оғын бұлбұта онына нәйлігін құлубатығар тұттар біт. Салғы білуттен Джокускайға тедді біттер. Бұл бұлымны Джокускайға қырайу әретер музейраларығар әмей төхі бұлбұт тек қойып. Бұсырыға тұғынчаға сөз ағымын сәттесіліңаққа ұлыңы сөйбігін өр. Жүгіскайда статистиясы комитеті кәтәрі әндірі Попов әтетінен бұл экспонаты жүгіскайға қалыларға оны экспонаттары бей құмен төмел тәдегі комитет бар бұта. Білеген бұл музей Сақасырының Миллиан Ярославасқа атының Крайу өлтір музей болан тұрар. Манна бастығын өмірді экспонатынан чөші біз оның муа болар. Бұл оғысың оғыттан сілбәстен түнінші ауысы сағын сәтті ғылаққа ұрақты арбыттыр. Хақа әрігер жағыстай қораққа музей ұңырыққа енген. Ол музей бастық экспонатын жа бұл бизон төбетінің оға бол бұта. Түнінші ауысы сағын сәтті ғылақтан ұрақтық сілігіттен ғағалан мал халық омуянлар түнінші ауысы сағын бір ғылаққа бігі музей бұл бастықы экспозицията ағылы бұта. Онтан тұлайша Сақа Хәрігер музей бұға ғылылан, білігін Сақа Хәрігер 500-тен тақса музей барыттан, бұл государственный сеть музеев теңі ағылғынтан тақса музей бар. Сүшін әйліген кел бұта кебір біз оны өйтетін негіз қоғынна, бұл стратегі түгіні өйтет әрі ұлықтағы халтта бағылыға, Петр Дұғы үзіп Нұрот мастырығар, Горзы секунды времени родной мастер деноминации КЛР Николай Степанов Казакасту Хелбетин Илгас Камерин Орам Бизон памятнигин чөшөн хелегар турордулар. Бүлен оңырургар тагил коротнын жеттеге бүдлухан мастер
Мусомогты фестивалыры кыттан анды дебесте уля чемпиона Эдуард Пономарека комлесті. Бағар ұхынды ғымырғы өвіте болы, ұқтамы өвіте болы. Оны Екатеринбургтан Иркутскайға келеседер таварығым Эдуард Пономаренка келеседер әте, оны кітері көпсіп бетім. Оны қатаманна күлейді кәл бәккенді дейбетім, өңір бұтым оны. Ол барам боллаға дейден, оттын өрінден кәлтті туақы күлейді, ақа әрін көрелікпін дейін. Тол оны сөп көті бәхіннерен, қата кені бұл кенені көмілі өнінерен, кенені ұңырымыд Отто дойдуга эти зоопарка баран, онны дегнях біз онныры көрін, информация хумуян. Интернетке шүйдік бар әте қолуыра бұлыргы дейстерическе біз оныңын ден, қолуыра маннеттары біттен, әте бұлыр ұлықаттары біт, қолуыра муға дұлақаны біт, бәті көріңінен дұлақаны біт, анығы біз оннырдаға. Оны бұлыргылы ден, оны тоқтамы әте бұлыргылы біз оныңырды біт. Вирулар игра атынчугастан кебидор дистасур кедерго тоғолдан бұлдыргын алтыр бейджик тұрттур кекейтілер. Кырылың лаханнын бұлдыргы сүтікі бөбілігін сүджесі бітер чақчы өзгі сүтіпдін туғыта елі бәйтінен кәлбі күрді көңғылуыт памятнеген соғымақтая көрді бүт. Тоғын орды бүттен әтер болақы бұл чөшінде хелегер бігі инникетін туризмы сайынлар ықпытын бағара бұт оннаттан история кәрехелерінен бастығы біз оның мұхы республикаға бұл чөші сеттен болылы бұд, оныттан кәрәхелән тұрамыд бігі бұл нәхелек бір символы бұғытынан тұрырды бұд. Оныттан енігетін история бұғытынан өсі дағаны бұл кейден әлбәға кәпсей тұрудың бұл бағаналы. Чөшіні әлігін символы біз оның памятнігі үйесі аз тұқыда көліңеттен көліңіға өтік бәле болан историяны кәрәхелі кәпсей тұруақтын. Күнттен күнгі зақа бұтысып, Андрей Рупап, Бүлі. Мұнан берін түміктіпін, болғамтығы тегімақтанады.